hapon sa tanan. Mangayo unta mig tabang katong naay maayong kasing-kasing o ganang tao nga nakaganar-ganar karong panahon na kay Christmas man. Mangayo unta kog tabang sa inyo pinaskuhan kay amo ang balay maura gid ni may panghanda karong gabi kunya pasikaton lang regalo nga pasig unsa lang. Pero ikaw nung akong kauban man gud ni sa trabaho diri sa amuang maisan, mangayat ta may regalo kanang unsa imong pangayo nong basig unsa lang daw nya kanang basig unsa lang nga regalo, dili lang mi mo dawat og kuan kanang Levi's mga sinina, mga Levi's pantalon, mga sinina nga jag, amo pangayon kana lang regalo lang gud kanang house unlat kay dili mi mabasa kay mabasa man gud mi sa amo among atok guba house unlat nya ulan man pud ulan nya mag outing mi wala mi kasakyan, unsa mo Raptor lang ato ang pangayon no yung Raptor Ford Raptor. Ford Raptor lang among pangayoon regalo kanang naay mga malumong kasing-kasing diha nya kanang mamaling kita nung nya tag motor motor Inmax lang ang mga motor kay mamaling kimi di man ka parking sa amo ang motor sa amo ang kuan Raptor no Raptor dili ka parking sa palengke kay daghag pidikab motor lang nya ayan ang motor nga kuan Inmax among dawaton Inmax dili mi dawat ang motor nga baratohon. Salamat kaayo, Merry Christmas katong naay mga malumong kasing-kasing, Merry Christmas. Sa ipadala lang sa among GCash naaman may GCash ay bugas dai nung bugas dili mo dawat bugas naaman may mais tora atong mais nung itong mais na to naaman may mais naamin mais isa kasako mo mais didto kay naman may maisan dara naamay maisan alaga namo dili mi dawat kuan bugas kuan lang kanang basta kanang kuan lang kanang Jollibee may padala lang sa Jollibee kanang ipod panda nya nako GCash number akong manong isulat lang sa inyo 09 05 606 7174. Akong Osbon 0905 606 7174. Uloy kaayo mi house unlat among ipangayo dili mi madawat ang mga sinina jag na pa may sinina na pa may short pan di mi madawat og sinina nga jag Levi's nga pantalon katora mo house unlat Raptor kay mga ligo mig dagat mag outing motor mamalingki mi. Salamat kaayo, Merry Christmas, sana masabtan mi ninyo balay na mo gamay kaayo. Salamat po, Merry Christmas ay ganing maayo kasing-kasing diha unya nakaganar-ganar. Salamat, bye bye. Salamat, bye bye no, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.